Limonlu kapari sos hazırlamak için ince ince doğradığınız soğan ve sarımsağı zeytinyağıyla soteleyin. Kapari, limon suyu ve beyaz şarabı ekleyip çektirin. Tavuk suyu ve taze kekik ekleyip karıştırın ve kaynatın. Nişastayı soğuk suyla karıştırıp kaynayan sosa ekleyip koyulaştırın. Tuz ve karabiberle lezzetlendirin. Limonlu kapari sosunuz hazır. Limonlu kapari sosu levrek fileto ile servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.